Güey, no, sinceramente creo que para haber perdido no nos vimos como ciertas personas que chillaban demasiado para obtener puntos. Cámara, bro. Nosotros jugamos de manera limpia y creo que somos lo suficientemente maduros como para perder con honor sin chillar. Deducción imposible. Es todo lo que tengo que decir. Ahí lo llevamos. Como pueden ver, no hay mucho que trabajo en esto. ¿Qué? Que somos muy estúpidos para hacer una pijamada. Salud. Buenas noches. Soy el Hombre Araña. Che, gata.